prif reswm wnes i dewis dod i Bangor i astudio Gwyddor Chwaraeon oedd yr lleoliad. Dwi'n hoff iawn o chwaraeon anturus, so dwi'n hoffi mynd cerdded a dringo, a mae Bangor yn just y lle perffaith i dod i astudio. Ond hefyd mae gennym ni'r môr a'r mynyddoedd, a mae yna ddigon o bethau i wneud i cadw ni'n brysur ar lefel anturus. Mae Gwyddorau Chwaraeon yn Mangor yn byd enwog am ei ymchwil. Mae hynna'n pwysig i ni achos mae'n gwneud siŵr bod yr profiad mae myfyrwyr ni'n gael yn llawn o'r ymchwil o'r safon mwyaf uchel da ni'n gallu cynnig. Mae'n beth eitha arbennig i meddwl am. Mae'r staff yma yn arwain y byd yn ymchwil Gwyddor Chwaraeon, so mae'r gwybodaeth rydyn ni yn dysgu yn rhoi ni hyder bod ni'n dysgu o'r gorau wrth i ni datblygu trwy ein astudiau. So'r peth gorau i fi amdan astudio sport science yn Bangor ydy oherwydd mae'n cohort reit bach, felly ti'n dod i'n abod y lectures reit dda. Trwy hynna ti'n dall bod maen nhw yna i chdi, be bynnag ti angen. Yn hytrach na bod yn rif neu'n unigolyn yn ganol torf fawr mewn darlitha o lla 100 a hanner, mi wyt ti mewn grwpiau gymaint llai, a mae'n mynd i deimlo mwy fel seminar yn hytrach na darlith. Be dwi'n hoffi fwyaf am y Mhrifysgol Bangor ydy y ffaith mod i fy hun wedi graddio yma nifer o flynyddoedd yn ôl, ac i bod ti wedi newid dipyn yn yr amser yna, ond heb golli yr perthynas na, gwneud ffrindiau drwy gydol oes, ac y berthynas agos wyt ti'n gallu fagu gyda dy ddarlithwyr di. Mi da ni'n brifysgol fach, a mi da ni yn adran yn ysgol fach hefyd. Mae hynny'n golygu wrth gwrs yn bod ti'n hawdd iawn datblygu a magu perthynas rhwng na fi a chdi. Dwi hefyd yn meddwl bod y cyfle bod chi'n gallu astudio'n dwyieithog yn y brifysgol yn Gwyddorau Chwaraeon yn cyfle ffantastig i myfyrwyr ni hefyd. Be sy'n unigryw amdan Gwyddorau Chwaraeon yn Bangor ydy bod ni'n adran bach, da ni'n gallu dod i'n nabod ein myfyrwyr un i un, da ni'n cynnal ymchwil sydd o'r safon ucha y byd. So mae'r dau peth yna efo'i gilydd yn gwneud Bangor lle ffantastig i astudio. Mae'r cyfleoedd yn gyffroes gan bod gennym ni labordai sydd ar lefel rhyngwladol, mae'r gwaith ymchwil ar lefel rhyngwladol. Dych chi ddim jyst yn defnyddio nhw yn eich dosbarth, ond chi'n gallu defnyddio nhw yn eich amser rydd trwy helpu mas gyda myfyrwyr PhD. Mae yna gem rili dda yn Cnofol Brailsford a hefyd dringo yn Cnofol Brailsford. Mae nifer o'n graddedigion ni wedi mynd ymlaen i weithio i sefydliadau wrth gwrs fel chwaraeon anabledd Cymru, chwaraeon Cymru, timau datblygu chwaraeon lleol. Mae rhai eraill wedi mynd ymlaen i weithio gyda enghraifft clwb pêl-droed Man City. Rhai eraill wedi mynd ymlaen i waith ymchwil ar lefel rhyngwladol. Ymuno hefo ni ym Mhrifysgol Bangor i arwain dyfodol Gwyddorau Chwaraeon ac Ymarfer.